J'ai en mémoire les premiers mots du soleil sur le dos dodu du vieil éléphant qui trancha mon pacte avec le néant. Moi, je viens d'Afrique, je viens de Côte d'Ivoire. Ce jour-là, avant son départ pour le champ, il dit à ma mère d'un ton ferme: ce fils que tu feras naître, oui, bon fils, fais-le naître avec ces mots. Pour réussir, n'oublie rien. Le monde se souvient, le poète, lui, n'oublie rien. Avant le premier matin, le verbe avait déjà chanté. C'est lui qui a accompagné les premiers vagissements, les premières circoncisions et des falaises du Bandiagara aux lumineuses métropoles. Et même ici, à l'hôtel Le Wafou, c'est lui le roi, alors que tous se taisent, la parole à la parole. Et si en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi je crois aussi qu'un enfant qui naît est un livre qui s'ouvre. Au fil des pages, sa vie le feuillette, au fil des lignes, son existence en lit d'autres. De ce qu'il aura su sera repu sa bibliothèque qui au soir de sa vie s'embrasera. Alors on dira un enfant est né, il a grandi, il a vieilli, il est mort. Une bibliothèque vient de brûler. Assis à l'ombre de ses gloires passées, moi, mon grand-père regardait plus loin que le bout de son nez. À ses pieds, une flèche rouillée, paumes et peaux flétries par les âges, il m'a dit: les murmures qui caressent l'écorce de l'arbre à palabres finissent par fouler le seuil de la case la plus reculée du village. Qu'importe le sang du dauphin, le thématé ne se dansera pas au cimetière. Le recul fait partie de la chorégraphie du masque. Un recul sagace, c'est une marche en avant, il m'a dit. Les forts savent se battre, mais les sages savent gagner. L'homme mal instruit fait ce que l'or a dit. La raison du plus fort est souvent celle du faible d'esprit. Si tu veux vivre comme un roi, travaille comme un esclave. Il ne doit sa valeur qu'au point qui le chapeaute. Le garçon peut bien dire merci à la cédille, fais bien ce qui t'incombe, car le tam-tam qui fait danser le roi n'est pas battu par son fils. Que tes yeux ne choisissent pas ce que ton cœur aura à supporter, que ta raison l'accepte, ce que ta foi a supporté, car à ta foi tu verras le bonheur rétorqué aussi immense que tu ne pourras te l'expliquer. Et moi j'écoutais tout, même son silence, car le silence d'un sage que d'un plus jeune n'a pas le même son. Soit ton rêve, parle et tais-toi. La boue cache l'or mais ne le tâche pas. Il y a des vérités qu'on cache dans le silence pour que la bouche ne les sache pas. L'espoir, oui, l'espoir s'aiguise avec le temps, l'espoir s'aiguise avec le talent. Ne néglige rien, ne néglige personne, car même le pain a passé l'épreuve du four. Tu m'as dit que tu veux écrire puis dire des mots puis les déclamer à autre chose, alors qu'après chaque passage, l'on oublie l'épaisseur de ton nez mais pas la longueur de tes phrases. Quand l'essentiel comprendra, ce serait peut-être la fin. Assis à l'ombre de ses gloires passées, mon grand-père regardait plus loin que le bout de son nez. Le visage colorié par les ans et le sourire avalé par les rides. Si en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi je suis en joie de vous annoncer que de celle de mon grand-père, j'aurais sauvé quelques livres. Les cris portent la voix transporte la parole est souffle, le souffle est âme, l'âme est sang, le sang court dans le corps vit du cœur, les cris venant du cœur, et comme quand le cœur parle, seul le cœur l'entend. J'espère que vos oreilles m'ont écouté, que vos cœurs ont retenu toutes ces paroles.